Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Arkanor Ruhang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 5 tarík Novembor 2025. Yián tó asé añárar báiyainde beca beci hóbor, video wagaira ókkol tuli aiccé, beca beci cúkuriya. Te endilla Arkanor kissú hóbor ocúk hísafe onorattú asé, onorar muúntu thaimor uore házir ói no fari. Toi Arkanor mazé asé ehón Mondu cóoror mazé Mog bagiye Murung zibá niki community asé, Murung zat zibá niki asé, ibáre beca beci zulum ottasar ókkol gorér, zeilla añárar Rohingya koumore gorát asé. Endilla asé ehón nuwa báfe Murung koumore yó asé beca beci zulum gorér. Onora video wagaira ókkol dekór, zulum gorédde, rape gorédde, Murungor fuain ókkol dóri dóri bola zuri loi zai Mog bagit goladde. Endilla asé hóbor yiánor mazé lekédde ki, Murung ókkol zin furan farar mazé, Murung ókkol ítarar farar mazé asé, baf dadar dinna, nanar dinna farar mazé asé. Fara ínottú asé Mog bagi uçí zaibolla beca beci goromor sáte order diye, oinno farar mazé asé zaibolla. Te yiánor mazé Murung community beca beci ferecanir mazé, endilla Mog bagi ókkole Murungor maiyafuaindóre rape gorédde, yiánolla Murungor maiyafuain rai no farer, zeilla niki añárar Rohingyar maiyafuaindóre gorér. Añára hóboror mazé saáredde fúnidde eriya. Toi endilla asé yián tó ekkán narinjera hóbore, narinjera zibá niki Mog bagir media asé, ítara asé ekkán asé propaganda ziyán niki hóbor, mani fitna fosad óibolla asé ekkán hóbor tuli ainné. Ziyán niki Kainsong buli hoó, ziyán niki fara asé, fara yiánor mazé asé tinnúa Mog bagir maiyafuain loi giyé buli hoiyóre asé Mog bagiye 3 tarikor din Mog bagir mediar mazé lekíyore asé ekkán ARSAr fidor uore elzam lagai diyé. Toi yián asé bilkúl bokwas hóbor, golot hóbor, ar asé koumor zator bútore asé fitna fosad goríbolla asé hóborore Mog bagir media ókkole iín goré de eriya, onora zani faribólla buli ana giyé de. Te yiánor mazé kintu media ókkole ódode asé, ARSAr zibá media asé Telegramor mazé, íbar torfóttu ódode juab diya giyé, diyé. Toi onora dekór, Mog bagir maiyafuaindór, gura gura maiyafuaindór foto, endilla dhoóñr dhoóñr maiyafuaindór foto, video Telegramor mazé onora gile dekí faribá. Toi lekédde hóboror mazé, Binza Mog Sobbung e zibá niki tuáñrattú asé Arkanor mazé ehón Mog bagi fúrai giyé niki, Mog bagir fous ókkol fúrai giyé niki? Kiyólla hoitó gile noóite tuáñrar Mog bagi ókkol laráil moille mottor tuáñra pablik hoi kiyólla lekó? Te tuáñrattú córom torom no lage niki? Duniyar muúntu beggín sóbut asé de no ne, tuáñrattú asé gura gura maiyafuain Mog bagit, gura gura morotfuain Mog bagir mazé golai de inor foto wagaira duniyar muúntu agagura asé de no ne, tuáñrattú ekkán córom no lage? Ó Mog bagir media ókkol, tuáñra de asé uottú foto iín só, iín de asé ki pablikor foto naki de asé Mog bagir foto, iín de asé tuáñra só, ítara juab eriya. Te endilla arekkán de asé fúnta hóbor. Aijjó honó mediar mazé uçí no aiyé. Mog bagi bóle de asé ehón Rengunor mazé Mog bagir de asé kuzelle ókkol di feçáiye NCA mazé sign goríbolla military hókumot loiyóre. Yián de asé onora hóbor gán tahakik gorí onora e saiba. Yián óibo fano lagedde kiyólla. Mog bagi hoó de íba endilla komzur ói giyé goi de, hoibár moto nái. Komzur ói giyé de yián de asé añárar zin elómdar báiyain asé uá, ítara ye dekér. Ehón bol ola honnúa óiye, komzur honnúa óiye yián dekér uá. Te étolla de asé no ziyán sole yián ammá de théng dedde éilla mikká dehá zar. Bad baki hoitó no zanir falla, hoilé yó golot ói zaibi. Toi Mog bagiye, ehón Mog bagilla, zin Mog bagir elómdar ókkol asé, ítara de asé beca beci abas ókkol tuler. Mog bagi ókkol, tuáñra to Mog zat hoó de íbare fúra feláila, borbad di feláila, gór sára, fara sára, rasta rasta gorí feláila, Mog dec banaibá buli hoi endilla aró India, Nepal, Sri Lanka, Bangladec, zaga ínottú de asé Mog koum ókkolore aní aníyore de asé Mog bagi join goráiyore de asé mara hábaila. Ítarare lalsí di añára Mogor dec banaiyum, tuáñrare endilla endilla hók diyum, badum maicca kutta kuñure de asé kutti kuñurore bil dahá fan. Toi úno de asé hótom ói giyé goi, endilla Mogor fuain ókkol, maiyafuain ókkol, endilla kessú Ruáingar uddúa. Aksoriyot Mog bagiye de asé lalsí di di hótom gorí felaiyé. Ehón endilla de asé Mog bagir zibá zeduwa partiye Mog bagire tuli ainnil, Mog bagir dhoóñr bazi ódde cóñço bazi, onoráre yar ager kilibot hoilam. Itará duniyonot de asé ehón military hókumot loi NCN or mazé sain gorí félaiye, bon sain di félaiye, Allar ain no goríbo buli hoi, TNLA ódde MNDAA. Etolla Mog bagir duwá bái accíl, dunúwa giyé goi. Mog bagire tullíl de, Mog bagire fallíl de. Ei duniyon de asé ehón military hókumot loi ere de asé sain gorí félaiye, lorain no goríbo buli hoi. Mog bagi ehón gaga óiye goi. Toi Mog bagi hoó de ibáre endilla mara maredde military hókumote sairó dhákottú hoibór moto nái. Endilla Mondu Busidongor mazé, Rasidongor mazé ehón de asé aksoriyot Mog bagir gáñthi ókkolor mazé Ruáingar fuain. Kessú kessú Mog bagi asé, argún beggún Ruáingar fuain ókkolore de asé dana sára, ki nam hoó de, hátiyar hodún di diyóre buá goráijje. Endilla yó de asé fúna zar. Hétolla ehón Mog bagi hól hoilla ói giyé goi. Hétolla yián de asé hóbor óibo fano lage. Hétolla Ruáinga koumottúno báfi saá foribó, Ruáingar de asé dhuáñola, Ruáingar elómdar, onorá beggúnottú báfi saá foribó. Óine, honó military hókumot loi de asé Mog bagi mili zargói de óine, NCM mazé sain gorédde óine, sain zodi goijjé de tákile añárattú ki gorá foribó, keén goríbo, añárálla ki óibo de no óibo de, iín añárattú age báfi féla foribó. Toi onorár beca beci cúkuriya, añárar kessú báiyain de asé, ere hóbora hóbori tuli ainné, kessú kessú fúinni. Toi foila sátor mazé yiántu de asé añárar MP U Shwe Maung sáfor repost goijjé de asé uggúa video 8 minit 55 sekend. Ibá de asé, ibá Facebook page or mazé 2011 mazé tullí video ibáre de asé abar yiántu kella hailla né náki fóru abar de asé video ibáre abar de asé repost goijjé. Dubara gorí share goijjé de eriya video furani ibáre, 2011 video ibáre abar de asé aziya 2025 or mazé 14 bosór baade aiyóre de asé abar video ibá niyalai diyé. Añárar de asé MP U Shwe Maung sáfor cúkuriya, ar bad baki kiyólla tuillé de, ki moksóde tuillé de, añára tó buzíyore kul no fair. Kiyá íba, íba óilde uggúa politician, MP Shwe Maung hoó de íba. Bicí buddí ola manúic, te hétolla kiyólla tuillé, yián tó añára buzí kul no fair. Ba óiye de yó añára de asé cóñço manúic, Ruáingga zati hísafe hámaka kessú hoó forer. Kiyólla añárar MP U Shwe Maung sáfe zodi video ibáre 2016, 17, 18 mazé zodi tulíto, bout koume de asé buz faito. Aziya de asé 2025 mazé aiyóre video ibáre abar de asé fura koume fafán, duniyai fafán, furan video ibáre honikka algai no saádde video ibáre de asé abar de asé muúntu tulí donor moksódtan ki, yián onorá yó báfi so, añí yó báfi sair. Ba óiye de yó añí de asé uggúa cóñço manúic, báfile yó ki faiyúm? Te ziyán báfi yián de asé ehón báfi félaiyó, ahol hom de hétolla buli eriya. Toi 8 minit 55 sekenna video yián zodi 2016 mazé dito, 2017 mazé dito buli, añárálla bicí faida óito. Toi yá donor moksód hoiyúm de yián de asé, óne no óne, yián tó biccác no lager. Ba óiye de yó kessú hotá cúru goríye na. Foila sátor mazé video babote hotá hoibár age fura koume, fura zate ekkán hotá fúni loiba, maniyóre loiba, lekíyore rakíba. Ruáingga koumor banoni, Ruáingga koumor banoni honnúa? Commander in Chief Háfez Ataullah sáb, zibá Abu Ammar Jununi asé íba. Yián onorá de asé kitabor mazé lekí rakíba. Ruáingga koumor banoni Abu Ammar Jununi, Commander in Chief ARSA. Yián onorá lekí rakíba. Nosól ke nosól zani faribálla buli. Toi ebar añí hotá hoiyúm de iínor mazé onorá kessú buzí faribá. E háddane háddane ri kiyólla añáttu zeto ahol hom hísafe onoráre buzái nozaníyum. Toi Zibá añárar Shwe Maung sáfe 8 minit 55 sekend bídiyo ibáre de asé honíkka algai nosádde bídiyo 2011-or ibáre de abar nuwa gorí aní diyé. Yían aní doonor moksód ki? Ki buzáito saádde koumoré? Yían onorá buzí báfiyoré soó, aññí buijjí de yían onoráre hoói. Ruáingga koum hoóde íbaré sóbut gorí nofaré. Noó añárar MP U Shwe Maung sáb zibá néki Arkanor mazé ba Bormár mazé zibá néki Bangali zati asé, zati íbar MP eriya, Ruáingga koumor noó. Kiyá íba de asé MP boinné dé Bangali bóli hoói. Hétolla añára tó Ruáingga, añárálla noó, Bangali koumolla MP boillé añárar MP U Shwe Maung sáb íba yó becá becí mehénnot goijjé. Ruáingga zat bóli hoói, Ruáingga zat asé bóli hoóiyoré de asé, Ruáingga koumor de asé históri ókkol hoóiyoré Bormár paliment zibá néki U Thein Singor hókumot accíl dé ottór mazé zibá néki añárar MP U Shwe Maung, añárar noó Bangali koumor MP U Shwe Maung zibá néki bonníl, íbaye de asé añárar zatolla, Ruáingga zatolla becá becí mehénnot goijjíl. Kintu yían accept gorái nofaré, kobul hábai nofaré. Ruáingga koum Bormár mazé asé dé yían. Ebar hotá lamba ói zaibói goi, baiththá gorí félai. 8 minit 55 sekend bídiyo yían añárar boóut mastor báiyainde buzái diyé dé táibo. Yíanor mazé mein hotá hoiyé. Ki hotá abar fissá zaga foré duwa. Añárar elómdar bicí de asé demak ola, dhoóñr dhoóñr politician ókkol, dhoóñr dhoóñr Ruáinggar lidar ókkole Arkan Ruáingga Salvation Armyr fiçór uore 2016-t, 17-t, 18-r mazé bicí dhoóñr dhoóñr elzam ókkol lagail. Ahol bánir fuain ókkole, endilla ahol ola báiyain ókkole becá bicí elzam ókkol lagail. Lagaiyé dé diggín nohói, ekkán hoiyé naiya. Eçé bídiyor mazé ziyán asé yían hoói. Ki hoói lagaille? Hóde Kofi Annanor komicone de asé Ruáinggare sábut gorér, Ruáingga koumoré de asé azadi loi der, Ruáingga koumolla de asé becá bicí ham ókkol gorér, iínoré Bormár hókumote accept gorér dé thaimor mazé hóde 2016-r mazé, 17-r mazé hóde Arkan Ruáingga Salvation Armye laçí uggúa loiyóre, doo loiyóre hóde, guz di diyóre hóde, maramari di, 10, 20, 30 cán hóde gáñthir mazé mari, noó farer hóde, yárattú kessú náiyo. Hóde mukabela íba goríyoré hóde Ruáinggar kualót yíantu hábelaiyé dé ekkuare. Hone hoiyé dé, ziín Ruáinggar de asé ahéri ahol bánnir fuain ókkol asé. Ahol bánni hóde onoráre yían ekká gorí zanai di. Agor zomanar mazé bóle ek zagar mazé ek cóorottú uggúa bou ainné. Buzíballa hoó foré duwa. Toi ek cóor ekkánottu arekkán cóoror mazé bou ainné deri. Cóor hoilé ki óibo, gañg eri agor zomanar. Toi ze zagattú bou ainné, zaga yían bóle ekká bicí thoón mikká elaka. Yíanottú maiyafuar bourottú becá bicí saman ókkol diyé, bek bóriyoré eçé saman ín de asé, óre gañor mazé, zaror mazé bou loi giyé, tar mazé no loi giyé né, ekkán ekkán niyala niyala maincé sar, baiththá gorí félai onoráre. Toi niyala niyala saádde eçé de asé, beggín de asé sinné. Ek zut de asé zuta diyé maiyafualla, boulla diyé deri, bourot zettó tuangor, thoónor maiyafuain hísabe ek zut zuta diyé deri. Théngor sentar eri, añárar hotár mazé. Toi sentar zettó ek zut diyé, manúic beggúne hoódde, "Iín ki dilo? Beggín to sinilam." Hoódde, "Iín ki dilo?" Eén hoiyóre bóle honikká nosiner, kiyá zamanar mazé to honikká sentar théngor no de. Toi ebar de asé, ite hoór, ite hoór, honikká nosiner. Lastor mazé hoódde ki, hoódde tuáñra farar mazé uggúa ahol bánni asé. Elaka yíanor mazé eri. Bicí ahol ola maiyafua bóle. Toi ahol bánni íbaré dhaki ainné. Toi dhaki ainné mottor hoódde tuáñra hoódde añáre sára hoódde kessú nosinó né ki? Ziyánot tiyánot hoódde eñde cóñço hamolla, dhoóñr hamolla añáre dhakiba. Añár ekkán izzot kodor asé to. Aññí uggúa endilla ahol ola. Toi hoódde iín hoçé de to hoói no faró de né ki tuáñra? Beggúne añáre tuwódde. Hoódde iín hanor mazé de deri, rosí diya hoódde no dekór. Sentaror fita rosí diya asé de iín no dekór hoódde, horom óiye zomanat. Te hoódde iín hanor mazé de deri. Te abar wakiya lamba, endilla ahol ola íba. Te íbaré dhaki ainné de, hanor mazé bou, nuwa boure hanor mazé lagai diyé, théngor horom iín. Toi yían yó de asé endilla añárar ahol bánir fuain ókkole 2016, 17, 18-r mazé elzam ókkol ARSAr fiçór uore lagaille hoódde Kofi Annan komicone de asé beggín thík gorí felaiyé completely. Ruáingga koumor hók hadde ottór mazé Bormar hókumote accept gorér de ottór mazé hoóde, itara hoóde ete lori loi dol hoóde, kessú naiyó, sunga sun hoóde, military hoóde, 10-20 anga añçir mazé hoóde hámla gorí, Ruáingga koumoré borbad di felailé, Ruáinggar hókkan hoóde gilgói. Ebar ahol banir fuain tuáñrare hoóidde, video yián 8 minit 55 sekend, íbar no tule de kiyólla, etodin fán no tule de kiyólla, yar age íbaye hoil hotá ín. Kofi Ananor komicone de asé, Ruáinggar hók loi dibo hoille hotá yián íbaye hoil. Yáto hár zagattú, hár hálotor mazé, hár báfonir mazé, endilla Arkan Rohingya Salvation Armyr power beggínor mazé ehón dekér de ki, no honnán soler, yián dekér. Te étalla etodin baade de asé, asté gorí orinor zal buaiti giyé fán, etodin mande to orinor zalor mazé zotto orin no foré, dargót taraloi baáttu bare orinor zalot do tuli no di, baáttu bare gilgói. Toi yá zotto orinor zalor mazé orin forer, te asté asté muúmikká ouzar duwa. Te étalla video re de asé sobut aní diyé de koumor muúntu. Noóite 2016-17 mazé ítara yó hoil. Toi yá yó ahol banir fuainde 2016 de 17 mazé hoila de Kofi Ananor komicone de asé hók loi de de, hók accept goríbar thaimor mazé endilla gorí ARSA duara eil loi giyé de. ARSA duara Ruáingga koume hók no fa hoila de. Toi yá sobut aiccé né, tuáñrar muúntu, ahol banir fuain tuáñrar muúntu, 8 minit 55 sekend. Video yián tuáñra to sáf gorí buzór, kiyá tuáñra ahol banir fuain, tuáñra elóm foijjó, tuáñra sáf gorí buzór. Toi zune buzí no faribá, elóm há felaiyé de asó, tuáñralla de asé, baiththá gorí hoói. Video yiánor mazé añárar bout báiyainde buzái diyé de táibo, ba óiye de onorálla baiththá gorí hoói. Kofi Ananor komicone de asé, luet dok kuzelle, amatta buzíballa hoór, Bormar parliamentot de asé, Bormar dec agagurar fáisala goríbo de parliament yiána. Parliament house eri. Toi yiánor mazé zibá niki onorá matát fori baindá matedde habos loiyóre dekór, ibá óilde kuthor judge. Naya Kariya. Toi judge. Toi judge ibáye de asé, ziyán Kofi Ananor komicone de asé statement tulí dil, Ruáingga koumor babote, Arkanor mazé Ruáingga asé de yián, Ruáingga koumor hók asé de yián, Ruáingga koumoré endilla gorér de yián de asé, ziyán niki Ruáingga koumor babote de asé, UN e de asé, special nomayenda baniyóre de asé, Bormar mazé di fetháil report loiyóre. Report yiánoré de asé, Bormar Thein Sein hókumotor zobanat añárar Bangali zat zibá niki MP U Shwe Maung bonnil, Bangali koumor eri, Ruáingga koumor no. Toi íbar thaimor mazé Bormar parliamentor mazé fáisala gorédde, fáisala goijjé de yiánor video yá. Te eçe ki hoiyé? Hóde ziyán Kofi Ananor komicone de asé, duniyaiye de asé, baní di Kofi Ananore de asé, eçe di feçáiye Ruáingga koum asé bóli hoiyóre, yiánoré de asé añára inkar gorí, yiánoré añára no mani, yián hoiyóre hone fáisala goijjé de Bormar hókumot, hókumotor dói íbaye bodoli fare, parliamentot. Kiyólla eçe beggún MP ókkol, hár ekkán distriktor, hár ekkán elakar, cóoror, toónor, prener, muruner MP ókkol asé eriya. Toi beggúnottú onorár baiththá gorí hoiddúa, beggúnottú ki loiyé hoilé sátor mazé Ruáingga koum hóde íba Arkanor mazé Ruáingga koum hóde íba asé né náki nái? Beggúne de asé ek abase hoiyé de ki nái. Endilla abbar hoiyé de Arkanor mazé Ruáingga koum hóde íba nái né náki asé? Asé né hoiyóre honikka abas no de. Nái hoiyóre beggúne oke diyé, hoó bare diyé. Te endilla aró hoódde ki, beggúne fáisala goijjé de, MP zedún asé Bormar hókumotor, zedún MP asé Bormar decór eriya. Beggúne fáisala goijjé de, ziyán Kofi Anane de asé, Kofi Ananor komicone de asé, ziyán niki report ainné, yián de asé añárar Bormar dec muúntu torki ódde, añára de asé ekkán dimokrasilla rasta gorídde zaga, yiánor mazé de asé ekkán mani muúntu háraf óibo de, endilla ekkán surot banai diyé, koumor bútore fitna fosad ódde endilla ekkán de asé surot banai diyé Kofi Ananor komicone. Endilla añára Bormar de asé zedún MP ókkol así, zedún zimmadar ókkol así, beggúne hoódde ki Ruáingga zat hóde íba Arkanor mazé náiyo, no accílo, yián de asé añárar fáisala. Kofi Ananor komiconor de asé riportoré añára inkar gorí, ngrán su gorí, en hoiyóre de asé juab diyé. Ín onoráre baiththár mazé hoiddé. Te endilla Rasidongor zibá niki kutti kuñur uggúa MP bonnil, Ma Khin Soe, ibáye de asé ódode ki hoiyé? Hóde añára Arkanor mazé háñttuwa koum así, eçé de asé Ruáingga koum nái, añára de asé oinno oinno koum así de, Ruáingga koum hóde ibá bilkul náiyo, no accílo. Endilla kuthót de asé, palimenot de asé, zibá president asé, itiye faisala diyé de ki, beggúnore fúnai diyé de, Ruáingga koum hóde ibá náiyo, añára de asé Kofi Annan komisionor de asé ripothoré inkar goríyo. Yián de asé añárálla beci hóraf ekkán ham goijjé. UN e banai diyóre de asé special report loiyóre Kofi Annan komisionore di feçai de yián beci golot. Añárár koumor uore de asé fitna fosad óde endilla ekkán ham. Ruáingga náiyo, no accílo. Añára yiánoré de asé accept gorí félaiyi. Ruáingga nái de yián. Te matta hotá te beci ói zargói. Ruáingga koumor ahol bannir fuain ókkol, Arkan Ruáingga Salvation Armyr fiçor uore lagaila de elzam ókkol, Kofi Annane de asé Ruáingga koumor hók loi der, Bormar hókumote accept goijjíl, gorédde thaimor mazé de asé fúçaiyóre, endilla goríyóre de asé Ruáingga koumoré de asé tosnos gorí félaiye, Ruáingga koumor hók sára gorí félaiye hoilá de. Tuáñra cuñçi, tuáñra hoçé loi zaiba? Zune zune hoilá, tuáñrar nam to asé mottú leká. Kintu mui to aijjó hoibólla no soóm. Te abar tuáñra cuñçi, tuáñrare tuáñra hoçé loi zaiba de? Tuáñra ki musulman naki muksouwan? Yián tuáñrare tuáñra faisala goró. Beci afsusor hotá. Ar Ruáingga zati. Tetalla mor Ruáingga zati ókkol beggúne, Ruáingga zedún nuwa generation ókkol onorá uçí aiccó de, muúntu uçódde asó, onorá lekí rakíba. Ruáingga koumor banoni, Ruáingga koumor banoni honnúa? Arkan Rohingya Salvation Army hóde íba, Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Ammar Jununi Hafez Ataullah sáb íba. Yián lekí rakíba. Kiyá yar age MP sáb hoó, endilla elómdar sáb ókkol hoó, endilla dhoilla bodhoilla Ruáingga koumor ahol bannir fuain hoó, Ruáingga koum hóde íba, Ruáingga zat hóde íba, noó Arkanor mazé, noó Bormar decór mazé, honó zagar mazé ekkán noó nam niyalai faijjé, noó sobut gorí faijjé, noó endilla duniyar agamata Ruáingga zat, Ruáingga koum hóde yiánoré de asé accept gorai faijjé, noó Ruáingga koumor bisar kuth hasarir mazé loizai faijjé. Noó Ruáingga koumoré de asé, yad de asé, 1942 lóti Ruáingga koumoré genocide gorédde yiánoré honó zagar mazé Ruáingga koumor ahol bannir fuain activist ókkol ziín asé, iíne honó zagat sobut gorí faijjé noó faré. Honó zagat namó fuçai noó faré. Endilla Bormar decót, endilla oinno oinno zagar mazé, honó zagar mazé Ruáingga koum hóde íbar lokóbore niyalaiddo noó faré. Endilla añára foriddo zobanar mazé yó Ruáingga koumor nam hóde yiánoré kitabottú bilkúl tuli félaiyé. Yar agor generation zibá niki añárar age, zibá niki añárar ustad ókkol fonná foijjé dé, ítara fora cúrur cúrur mazé ítara hoiyé dé ki yá tuli félaiyé kitabottú. Noóito Ruáingga koum hóde íba Arkanor mazé sobut accíl. Ruáingga koumor de asé Arkanor hókumoto accíl. 1784 mazé de asé Ruáingga koumor kual yáttu lóti fúçi giyói dé eri kual, Ruáingga koumor kual hóraf ói giyói dé eri yáttu lóti. Toi éttor lóti Ruáingga koum hóde íba kualoré bodolibálla saádde, honódin bodoli noó faré, Ruáingga koumor namoré de asé tulibálla saádde, muúntu aníbálla saádde, aní noó faré. 1942 óite dóriyoré Ruáingga koumoré de asé búzaite, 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 búzaite 2016 mazé aiyóre Arkanor mazé Ruáingga koumor hóde, Ruáingga koum hóde íbaré zonom diyé dé, Ruáingga koum hóde íbaré de asé zonom diyé dé, Ruáingga koumor lokób diyé dé, Ruáingga koum hóde íbaré banaiyé dé abar nuwa báfe. Agor accíl, mazóttu tulí félail dé, onorá buzíbolla, onoráttu ferecani óibo hísafe, dhoilla bodhoilla súal aibó hísafe, Arkanot age accíl, 1942 óite dóriyoré arekbar hoiddé, dubara gorí, tinbar gorí hoiddé. 1942 óite dóriyoré Ruáingga koumoré kitabottú, duniyaittú, zominottú, Arkanottú búzaite, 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 honó generatione loon no hoó gorí félaiyé. Ettór mazé 2016 mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief zibá niki asé Abu Ammar Jununi, añárar Hafez Ataullah sáb zibá niki asé, Ibáye 2016 mazé abar Rohingya koum hoó de ibáre nuwa bafe zonom diyé añárar hotár mazé eriya. Kiyólla hoiyí de onorá yá buzí faijjó malla. Toi onorá lekí rakíba, ar hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armyr tamam zimmadar ókkol, tamam sáñti báiyain ókkolla beca beci dua goríba. Ar hás gorí añárar Commander in Chief Sai Uzi Shah zibá niki ehón Arkanor zobinor mazé Ustad Khaled asé, ibálla beca beci dua goríba. Kiyólla beci lamba thaim dóra Arkan Rohingya Salvation Army hoó de ibáre solai loizar. Añárar Commander in Chief Abu Ammar Jununi táki ói ehón solai loigiyé, ehóno de asé aró yáttu aré tin dabol goríyore, agottú aré tin dabol goríyore powerful salate zalem loi mukabela goríyore, alhamdulillah, alhamdulillah, solaiyore loizar. Alhamdulillah, Allaye de asé hár thaimor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Army hoó de ibáre kamiyabi hásil gorábar. Onorá inor fol dekór. Ankorib thaimot Rohingya koum, tamam Rohingya koum, Arkan Rohingya Salvation Armylla dua goró. Ankorib thaimot incállah Rohingya koumor hók, Rohingya koume loiyóre, Arkanor zobin, nizor zobin nize loiyóre Arkanor mazé incállah zai faijjum de yián ankorib thaimor mazé dahá zar, mor báiyain ókkol. Arkanor mazé beca beci mehénnot ókkol soler, alhamdulillah. Toi ítaralla sirif dua goríba. Ar tamam Rohingya báiyain ókkol onorá Arkan Rohingya Salvation Army hoó de ibáre onoráre hár thaimot koi sirif zubane sapot goille noóibo, jane male sapot gora foribó, beggín zorurot. Hétolla honikka noforaiba, jane male hár thaimor mazé sapot goríba. Ze honó zagat Arkan Rohingya Salvation Army hoó de ibáre faiyé onorá nizor janoré forba nogoríyore ítararé modot goríba. Toi yá git hoikká ga soóna. Gana lain hoikká firai diye yá soóna. Endilla aró beca beci báiyain. Yiántu beci lamba thaim dóra attack goijjé de asé Arkan Rohingya Salvation Armyre. Endilla yiántu hoddinot de beca beci attack gorédde asé, yiántu kessú dinot de beca beci attack gorédde asé. Beggúne asté asté kur hari hari ó, añárar hotár mazé kur hari hari rasta, mani zetó zongol ói zagói, zaibolla honó dhakóttu rasta no táke, asté asté hañsattu hari hari óre kur hari hari gólibolla saó. Toi yían asé, bout báiyain de hotá loi abas loiyóre buzá zar, kur harer rasta ibár mazé abar aibolla. Toi onorá buzí faror buli acá gorír. Haré hoóidde, kiyólla hoóidde yían eriya. Buijjó né? Hoói diya wáin lewa. Yar age órinor zalat órin no foré to. Toi ehón dattú órin foredde dekér. Endilla aró foribó de dekér. Beggúne yá muúmikká uzar dua abas didi. Mone raikkó, lekí raikkó. Rohingya zati báiyain ókkol, hotá yó lamba, beci lamba ói giyé goi, 26 minit 46 sekend ói giyé goi. Endilla arekkán 1 minit 20 sekend ói giyé goi. Toi bad baki mein hotá óilde Rohingya koumor banoni Abu Ammar Jununi. Yían kiyólla de onorá buzí faijjó né, onorá 26 minit 46 sekend kilip yían fúnile onorá buzí faribá. Rohingya koum hoó de ibáre duniyair muúntu óite, fura Bormát óite, Rohingya koum hoó de ibá sóbut, Rohingya koum Arkanot asé de yíanoré sóbut, Rohingya koumoré jinosaid goijjé de yíanor sóbut. Kintu Rohingya koumoré 1942 óite gorér, honikka sóbut gorí no faré. Duniyair muúntu honikka kuthor mazé bisar loi zai no faré, Rohingya koum asé de yíanor sóbut honikkar muúntu gorái no faré. Ki Bormát, ki duniyait agagurat. Ín beggínoré goráiye de ibá honnúa? Abu Ammar Jununi, Arkan Rohingya Salvation Armyr General Commander in Chief Abu Ammar Jununi hoó de ibáye goijjé de beggín. Rohingya koumor nam óite beggín. Yátolla Rohingya koumor banoni honnúa? Abu Ammar Jununi. Yían onorá lekí rakíba. Hotá beci lamba ói giyé hísabe onoráttu mazorot sai. Fúnte tokolif óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zibá Bangali koumor MP Shwe Maung sáb aiccé. Íba ede asé 2016-17 mazé video yían tulí faitto, zaniyó, buijjíyo. Koumor ahol banir fuainde elzam lagar din deikkíyo, fúinniyo, íba nizeyó lagaiyé. Éttor mazé video yían tulí faitto, no tulé. Kiyá? Théng Mogor gánot diyum né, Mog bagir gánot diyum né, théng militarir gánot diyum né, honnánot diyum, honnánot diyum, honnánot diyum, honnánot diyum, en goijjíl. Toi yá dekédde ki, théng sirif Ruáingar ánor mazé deon sára ar honó rasta nái. Zaga Ruáingalla, Ruáingar théng dibálla, no military gánor mazé raikké, no Mogor gánor mazé raikké. Yián de asé fura koume zettó zani félai faijjé, étolla aziya de asé etódin baade aiyóre Ruáingalla hái de óde, Arkan Ruáinga Salvation Army lla hái de óde, Arkan Ruáinga Salvation Army hoó de ibáre fura koume buzí fare de. Ziyán main video accíl, yiánoré etódin baade share no goré. Rit buzí git gá hoó de. Toi órin hoillé óza, cúor hoillé fissá dá hoó de. Mouka íba zettó beggín aiccé, aziya de asé asté gorí video ibáre de asé algaiyóre 2025 or mazé abar nuwa gorí tulí diyé. Toi buzí faijjó né mor báiyain? Nam to no hoóir, baawujud nam hoilé cúndor no óibo. Kiyólla nam dóri mui honíkkare attack no goróm. Baawujud de asé kessú kessú báiyaindor nam luwa giyé, onora goloti óile maf gorí diba deriya. Assalamu alaikum. Toi mor báiyain, yián mone rakíba, Allaré, Allar hókum, nobir torika mutafek mujahed hoó de íba, rasta yiánoré zodi dóri tákile, Allaye duniyar muúntu hefazotor sáte, kamiyabir sáte, endilla mora gus diyóre laçí ódde dottú búta do, gom dát do dó no. Laçí ódde búta do loi nilil de, añárar ARSA jomaat Arkanor mazé íbaré hoto dóilla elzam ókkol, hoto dóilla laan taan ókkol, hoto dóilla ducmoni ókkol nizor thiañ hóssa gorí ítarar uore goijjíl de. Aziya fathi íbaré, mujahedor fathi, Arkan Rohingya Salvation Army re 2025 or mazé aní fura duniyait de asé mujahedottú aré powerful ola banai, Arkanor zobinor mazé ducmon mari mariyóre fura koumor muúntu ódde duniyar muúntu tuáñráre daháiye né náki no dahá? Mor Rohingya zati ókkol, onoráttu sual gorídde. Daháiye né? Aññí tó dekkí daháiye de yián. Hétolla hoitó saidde, Allar hókum, nobir torika ar himmot kinta foribó. Baade de asé Allaye endilla kamiyab goré de eriya. Noóite hoto zone hoto dóilla hotá ókkol hoil, toiyari goró, toiyari goró, Bangladecót 45 bosór toiyari gorí, border farai no toóre dáiyore abar de asé fúndor hoór uor mikká tuli dái aila goi. Toiyari goré de. Jet plane ot de atom bomb toiyar goré de Rohingyar party ókkol. Aziya Arkanor zobinor mazé Rohingyar fuain toiyar gorí, Abu Ammar Jununiye Rohingyare banoni gorí, Rohingyare de asé zinda gorí, Rohingyar namore zinda gorí, Rohingya koumore zinda goríyore Arkanor zobinor mazé laçí ódde dol óiyore himmot di tiya gorái. Aziya 2025 or mazé aníyore ARSA jomaat hoó de íbaré Allaye hondilla gorí koumor muúntu ódde duniyar muúntu daháiye. Mor Rohingya zati ókkol, hohóror sáte hoi faribá, Rohingya koum hoó de íba selfadura koum no. Rohingya koum hoó de íba himmot ola koum. Rohingya koum hoó de íba bahádur koum. Rohingya koum hoó de íba agor dóilla dade koum no. Toiyari oinno decót goríyore nizor decór mazé ham goré de koum no. Arkanor zobinot harai motton nizor Arkanoré félaiyore dáiyore oinno decór sáhara lode Rohingya koum íba no. Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba Rohingyar asóli Rohingya. Rohingya koumoré zonom diyé de Rohingya. Buzó né? Ín monot rakíba mor báiyain. Allaye aró daháibo incállah, ankorib taimot Rohingyar koumor hók daháibo incállah, dekíba. Assalamu alaikum.